¿Crees que tus huellas dactilares son únicas? Piensa otra vez. Hay un animal en el planeta cuyas huellas son casi indistinguibles de las humanas. Los koalas, esos adorables marsupiales australianos, han desarrollado huellas dactilares tan detalladas y complejas como las nuestras. Incluso los científicos tienen problemas para diferenciarlas bajo el microscopio. Esto se debe a una evolución convergente, donde especies no relacionadas desarrollan rasgos similares para adaptarse a entornos o necesidades parecidas. ¿Te sorprende esta similitud? Comparte este reel con alguien que ame los animales.